Bajuha. Juha. Siapa? Apa siapa namanya? Bang Romi. Iya, siapa namanya? Met, bukan Ismet. Ismet, gue baru ingat Ismet. Yeah. Wah, ulah berebut. Jul, ngapain ya kemari? Bukannya waktu untuk kita ngeliatnya di sini juga ya? Iya, tahu deh. Siapa ya? Tanya aja sama mobil kali dia nyaut. Hah? Kok begini sih? Malu-maluin aja. Lu yang salah. Lu ketahuan celana gua belum pakai, mobilnya udah jalan aja. Ya udah sekalian aja buka semuanya, buka aja semuanya. Buka. Tuh, dia mau kan begitu orangnya, emosinya di mana aja. Udah Mamang tunggu di sini deh, mau masuk dulu sama Surti. Ya tapi tinggalin gua buat jajan. Di jajan? Ti. Enak aja mamang-mamang lu minta duitnya ke gua lu. Ti. Apa? Ngomong apa sih lu? Pengen tahu aja. Nih, Mang Ye, buat beli permen. Iya. Buset segini. Iya. Kira-kira aja, Ha. Gua kan belum ngerokok, belum minum es, masa 1000. Udah deh, Mang Buluk puasa minum es, puasa segalanya. Udah, beli permen aja ya. Udah buka aja bener sih. Gua kepala emang bisa banget lu. Gua dapet jajan apa? Dia ke sono. Mendingan gua dagang. Sambil nungguin si Leha, mendingan gua dagang di sini. Pakai tangan dulu ah. Tuh, sebelah lagi mana? Ya ini. Aduh, malam gua terburu-buru. Dagangan banyak, pasti gua dapet duit. Salah lagi aja sini. Sekarang bener nih. Sudah percaya, jangan megang doang harus beli. Ah ini Bu, terima kasih banyak. Di pasar 25 di sini Jigo Bu, barang murah. Siapa lagi? Laris manis Tanjung Kempol. Dagangannya belum habis di uber-uber banpol. Nah, ini Bu, termos anti bocor, anti karat, anti pecah po. Masa kayak gini anti pecah ini? Jangan khawatir, kalau Mbok nggak percaya boleh dibuktiin, boleh dibanting po. Saya banting nih. Banting po. Mana pecah tuh? Bisa jadi pecah po. Ya orang dibanting. Mbok juga kalau dibanting moncrot. Tadi katanya kagak pecah. Itu buktinya pecah. Lah dasar si abang tukang tipu. Enak aja kalau ngomong tukang tipu. Buset dia hancur begini dah. Bentur aja sekalian. Beli kagak lo, bentur dagangan gua. Baru laku satu pecah satu. Aduh, gimana caranya ini ya?